ХӀинца кхидӀа кхо хьадуьйцур ду вайна, иншааллаху таӀала, бусалба наха паччахь шайна муха харжа веза, тӀаккха цуьнан бехкамаш хӀун бу а. Вайна ма-хаъара, бусалба нехан паччахь бусалба динехь бохучу кепара хаьржичи бен хуьлуш вац. Бусалба нехан паччахь хила везаш ву бусалба динехь бохучу кепара хаьржина, шен бехкамаш болуш, шен шуруташ долуш. Нагахь санна мила валахь а хаьржина, бусалба нахана тӀе дӀахӀоттийна, амма шарӀо бохучу кепара хаьржина а воцуш, иза бусалба нехан паччахь лорур вац. Иза тӀагӀут хир волуш ву, цуьнан цӀе тӀагӀут ю. Бусалба нехан паччахь иза ву шарӀо бохучу кепара хӀоьттина волу, хаьржина волу. И чӀогӀа хаа дезаш ду. Аьлчи, мила-милли а паччахь лорур вац, и муха-муха виъча а, и бусалба нахана тӀехь куьйгалла деш хиларх а, я цо ша бусалба ву бахарх а. Цу кепара бусалба динехь бусалба нехан паччахь лара, и хила веза шарӀо бохучу кепара бехкамаш кхочуш а беш, лар а беш, хаьржина, хӀоттийна. «الإمامة واجبة على المسلمين», боху хӀокху шайхо. Имам хилар, аьлчи, бусалба нехан шайн паччахь хилар, иза ваджиб ду ийман диллина болчу нахана тӀехь. Аьлчи, и ваджиб ду, дича дика долуш, ца дича царна къа долуш. «وهي ضرورة لقيام دينهم». ХӀунда аьлча и оьшуш ду царна дин дӀахӀотто. ХӀунда нагахь шу бусалба нах ду, хьо хьой лелаш валахь, хьо хьой лелаш валахь, хьо хьой лелаш валахь, хьо хьой лелаш валахь, шен-шен тоба йина хуьлийла иза, я ша-ша лелаш хуьлийла иза, цаьрга хӀумма а далур дац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху сийлахь волчу: «ولا تنازعوا», декъа ма лойла шу. Аьлчи, шу шадерриге цхьаъ хила дезаш ду. Шу декъалой, тӀаккха укхар дац цуьнан. ХӀунда тӀаккха кхидӀа дуьйцу: «فتفشلوا وتذهب ريحكم». ТӀаккха шуна юкъахь къовсамаш хилча, шу декъаделла хӀун хир ду? Шу толам дӀагӀур бу, боху Дала. ТӀаккха цу кепара Дала кхечанхьа боху: «فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار». Шу, цул хьалха, боху Дала, шу мостагӀий хиллера. МостагӀий дара шу, боху Дала. Амма ша шу дегнаш нисса а дина, ийман чу а дахкийтина, шу вежарий дира, иштта шу жоьжахатин бердан йистехь дара, ша шу кӀелхьардехира. И шадерриге муха хилира хьуна аьлча, цара ийман диллина, уьш цхьаъ хилла. Ийман диллина, уьш цхьаъ хилла. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу хӀумане хьо хьаьжча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цхьаъ ву, амма цунна гонахьа дӀахӀуьтту цуьнан асхьабаш. Цхьаъ лай хилларг ву, важа къен миска хилларг ву, важа вехаш верг ву, ша берриге цхьатера дӀахӀиттинарш. Аьлчи ша вехаш хилларг, масала, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, масала, Ӏумар, радияллаху Ӏанху. И шиъ шаьш шайн дош долуш, шайн аьтто болуш, шайн даьхний долуш, бехаш хилла бу и нах. Билал, масала, радияллаху Ӏанху, лай хилла ву иза. Аьлчи хӀара иза йоккха башха ю цаьршинна юкъахь. Цул совнаха Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и Билал эцна ву. Аьлчи хӀун хилла, цуьнан лай хуьлу иза. Юха цо иза паргӀат а ваьккхина, дӀахецна цо иза. ХӀинца маьрша стаг ву хьо аьлла. Аьлчи цаьршинна юкъахь кхечу кепара хьаьжча, хӀара эла хилла, важа лай хилла. Оцу кепара, масала, Ӏаммар, радияллаху Ӏанху, къен миска хилла ву иза. Цхьанхьа иштта цхьа дош лелаш хилла вац. Амма ислам дино хӀара вехаш хилларг, и лай хилларг, хӀара къен миска хилларг ша берриге цхьаъ бина. Цу кепара со эла хилла вара, со чӀогӀа ву, хьо къен хилла вара, хьо лай хилла ву. И ца баьхна цара. Цу кепара, цу Билалс, цу Абу Бакр, цу Ӏумарс, цу Ӏаммарс, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин, АллахӀ реза хуьлийла царна, цара массара цхьа жамаӀат кхулли. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш гонахьа а хуьлий, цара хӀун до? Цара 23 шарахь пачхьалкх кхуллу. 23 шо дӀадолу пачхьалкх кхуллу. Аьлчи кхуллу бохург ду, шор йо цара. Пачхьалкх-м цара 13 шарахь кхоьллина. 13 шарахь. ХӀунда аьлча Маккара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат а дай асхьабаш дӀабоьлху, цхьаберш Хьабаше, цхьаберш Мединате. Ясриб олура цунах цу хенахь. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь Маккахь даӀват дой, кхидӀа Дала шена пурба а лой, хӀижрат де олий дӀавоьду. И дӀавахча Мединат цара пачхьалкх кхуллу. КхидӀа иза шор бен ца ло. 23 шо даьлча-м иза йоккха пачхьалкх хилла цунах. Ткъа кхидӀа-м вайна хаьа иза, и йоккха дӀайогӀна и шадолу латтанаш хьа а догӀуш. Амма 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина цу наха. Цхьаъ лай хилла волу, важа къен миска хилла волу, важа эла хилла волу. Цара вовшийн дӀаса а ца теттина. Цо хӀун гойту аьлча, ас ийман диллина аьлла, шен чохь ца Ӏийна иза. Со бусалба хилла, со чохь ца Ӏийна иза. КхидӀа и бусалба дин доладина цара, и бусалба дин лардина цара. И бусалба дин дӀа а хӀоттийна цара, и бусалба дин даржийна цара. Шайн догӀмашций, шайн даьхнашций. Шайна хьалха ваьлларг варий, шайн имам, аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна муьтӀахь хилла, цуьнан омраш кхочушдеш. Эцу кепара йо элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьлча хӀун дина цара? Сиха шайна имам хаьржина цара. Сиха шайна паччахь хаьржина цара. Сиха шайна амир, цуьнах хӀуъу ала, хьайнахь халифа ала цуьнах, хьайнахь имам ала цуьнах, хьайнахь амир ала цуьнах. Коьртаниг иза корта бу, бусалбачу нахана юккъехь хьалха ваьлла. Иза коьрта а ву, цунна вуьйш муьтӀахь бу. И ду цигахь лууш дерг. Цуьнан омраш кхочушдо, цара пачхьалкхаш вар йо. Ткъа хӀара бусалба дино бохург деш ву, шарӀехь вогӀуш ву. Цу кепара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа ма ваьллина, сиха эццехьа цара шайна паччахь хӀотто. Цара шайна амир хӀотто. Цара шайна хьалхаваьлла стаг хӀотто, корта дӀа а хӀоттабой, цунна тӀаьхьа хӀуде дӀабоьлхуш. И велча, юха Ӏумар дӀахӀоттаво цара, радияллаху Ӏанху. И велча, юха кхиниг. Аьлчи, кар-кара дӀа а луш, и имаматал дӀахьо цара. ХӀунда аьлча и пачхьалкх юхур яра паччахь вацахьара. Эцу паччахьо кхидӀа буьйций латтош бу и ийман диллина болу нах кхидӀа шарӀаца, юкъадаьлла долу хӀума шарӀаца литта а луьттуш. Цу кепара и АллахӀ Дала бохург цара дар бахьана долуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш муьтӀахь хилар бахьана долуш, шайна хьалха Дала бохучу кепара паччахь харжар бахьана долуш, куьйгалхо харжар бахьана долуш, уьш ша кхидӀа дӀабахна. Доха ма ца доьхна иза, цара дечу кепара иза дечуьра севцча тӀехь бохуш берш. КхидӀа мулукаш бахна. Да дӀаваьлча кӀант хуттуш, да дӀаваьлча кӀант хуттуш, тӀаккха и шорлуш, тӀаккха суна а деза, суна а деза аьлчи, Делан дуьхьий, дин дуьхьий бохучун тӀе дӀадаьлла иза. ХӀара суна а ю, хӀара суна а деза, со паччахь аьлчи, дарж дезаш тӀедаьлла. Амма дарж дезаш ца хилла я Абу Бакар, я Ӏумар, я Ӏусман, я Ӏали. Уьш дарж дезаш ца хилла, Делан дин дӀахӀотто, и Ӏалашо хилла церан. Муха шайн даьхни дӀалуш хилла цара цу дин. Муха шайн даьхни дӀалуш хилла цара цу шарӀан. И дӀахӀоттийта, и дӀа ца далийта, и даржийта. Амма царна тӀехь, радияллаху Ӏанхум, амма царна тӀехь баьхкинчара муха а дарж, даьхни дӀаделла а дарж хьа. ХӀокхара даьхни дӀалуш хилла, дарж хьан хилчи бала боцуш коьртаниг и дарж карзадохуш верг бусалба хилчхьана, дин сагатдеш хилчхьана. Аьлчи хьалха дӀабаханаш. Дин сагатдеш хилла, шарӀан сагатдеш хилла, тӀехь бохуш берш муха шайн даржан сагатдеш хилла. Цундела цара пачхьалкх сагӀи дакъа а дина йохийна. СагӀи дакъа а дина йохийна дӀаяьлла, цу хенахь йохийра, хӀинца кхин метта хӀоттуш яц. Цу хенахь йохийна, хӀинца кхин метта хӀотталуш яц. Ингалс пачхьалкха йохийна иза. ХӀинца хӀокхул кегий мирза йолу хӀокхул и латтанаша хӀара пачхьалкхе, и пачхьалкхе, важа пачхьалкхе, дора пачхьалкхе бохуш уьш. Амма уьш шайга цхьа пачхьалкх хилла уьш. Тайпанаш бес-бесара делахь, цхьа къам ду, цхьа Ӏарбой бу уьш, масала, дуккха а. Ягарин ца валар дуккха пачхьалкхаш ю, уьш Ӏарбой бу. Цхьа Ӏарбой мотт бу церан, уьш цхьацца шайн хийцамалш хилар церан къамелаш тӀехь. Амма хӀинца сагӀи дакъа хилла царна. Цу керста наха и байракхаш елла, сиз дӀаса, хӀара хьан байракх ю, хӀара хьан байракх ю. И байракхаш яц церан шаьш хаьржина, шаьш юкъаяьхна а яц цу Ӏарбоша байракхаш яри, цара шаьш шайна юкъаяьхна а яц уьш. Эц ингалс пачхьалкхо елла ю царна. ХӀара шуьниг ю шуна, хӀара шуьниг ю шуна, хьо Бахрейн ю хьуна, хьо Урдун ю хьуна, хьо Ирак ю хьуна, хьо Сири ю хьуна, хьо хӀара ю хьуна, хӀара шу байракхаш ю хьуна. Иштта кхидӀа. Аьлчи цара дӀасаекъа байракхаш ю цаьргахь таханлерчу дийнахь еш. Цара и бусалба пачхьалкх екъа. И бусалба нахана хууш дац, я царна хаа а ца лаьа, я церан бала а бац. Царна и шайн боьхалла, и шайн тӀагӀут яржа а еш Ӏаш бу уьш таханлерчу дийнахь. Цундела хилла дай яйна тӀаьхье аьлла, и масаллий чу эгга уьш, цу кицан чу эгга уьш. Шадерриге хӀун ду? И шарӀ цара дицдар, шарӀо бохучу кепара паччахь ца харжар. ХӀинца церан хьал муха ду? Цхьаъ элой бу, вуьйш цхьа кхин паччахьой бу, президент бохуш цхьаъ ву, тӀаккха важа эла бохуш кхин ву, малик бохуш важа ву, иштта кхин дӀа а. Аьлчи, чӀогӀа пайда боцчу тӀагӀуте гӀийлалле даьлла церан иза. وحكمه في الأرض. Иштта цу АллахӀан хьукам цу латтана тӀехь хилар, и Ӏалашо ю. Аьлчи и имам хилчи бен гӀуллакх хуьлуш дац цигахь. وإصلاح أمور دنياهم ومعاشهم. Аьлчи цу имамийн Ӏалашо хӀун ю? АллахӀан хьукам латтана тӀехь хилийтар а, нахана дика дар хьамма а динехь а, иштта церан дахарехь а. وقد قال تعالى, иштта боху лекха волчу АллахӀ Дала боху тӀаккха хӀокху аят дала доккху шайхо: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Баккъалла а АллахӀа омра до шуна, аша дӀаделлар аманат шен охӀле. И бохург ду. Хьаьнга-хьаьнга дарж дӀадала йиш йолуш дац. Хьаьнга-хьаьнга хьуна дукха везар аьлла, оза безам бина, хьуна хазахетар аьлла, хьо тешар аьлла, дарж дӀалуш волу тагга ши бехкам болуш хила везаш ву. «إني حفيظ أمين», боху Юсуп пайхамаро, Ӏалайхиссалам. «اجعلني على خزائن الأرض». Ша и дарж ло боху Юсуп пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега и даьхни лардар тӀехь. Даьхни лардар тӀехь шега дарж ло, ша и болх бевзаш ву хьуна, тешаме ву хьуна ша боху. ТӀаккха цигахь хӀун го? И дарже хӀуттуш волу стаг, цуьнгахь шиъ бехкам хила безаш бу уггар хьалха. Эцу балхах боьзна. И хӀун бу? Тешаме хила веза иза, и шен болх бевзаш хила веза. Цо хӀун гойту? Тешаме ву иза, амма болх ца бевза цунна. Цо цигахь зе дийр ду. Хьо тешаме хиларх пайда бац, хьуна болх бевзаш бацахь. Иза муьлхха даржана тӀехьа а ду. Масала, тӀеман цхьа амир хӀоттош ву хьо. Хьо тешаме хилар, хьо дика стаг хилар, хьоьгахь ийман хиларх пайда бац, нагахь санна хьуна и болх бевзаш бацахь. Хьуна нахана тӀехь куьйгалла дан ца хаахь. Хьуна куьйгалла дан хаарх пайда бац, хьо тешаме вацахь. ХӀунда аьлча ахь тӀаккха ямартло йийр ю. Цундела тӀаккха цигахь ши бехк хуьлу, ши бехкам хуьлу. Тешаме хила веза, болх бевзаш хила веза. Эцу кепара мел дика стаг хиларх лор хуьлуьйтур ма ваций иза, цунна и лоьлар довзуш дацахь. Лоьлар цунна девзаш дацахь, лор хир ма вац иза. И мел чӀогӀа тешаме, ийман долуш стаг хилча а. Цундела ши бехкам. Ша бен болу болх бовза беза цунна, тешаме хила веза иза. АллахӀ Дала боху, и аманат шен охӀле дӀалойла. Аьлчи, хила везарг хуьлуьйтийла къеда, хила везарг хуьлуьйтийла паччахь, хила везарг хуьлуьйтийла юьртда, хила везарг хуьлуьйтийла амир, хила везарг хуьлуьйтийла ахь лор. Иштта кхидӀа а. Иштта кхидӀа а, аьлчи тешаме хила веза. Кхечанхьа боху, Муса-пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن خير من استأجرت القوي الأمين». Баккъала а, и бекхам шена беш верг, дика чӀагӀо, аьлчи ял шена дӀалуш верг, и ву хьуна онда а, тешаме а. Цигахь хӀун гойту аьлча, паччахь хӀоттарх пайда бац, нагахь санна цуьнгахь ницкъ бацахь, цуьнга ладугӀур долуш дацахь а. Масала, хьуна нах реза болуш хила везаш хьо, хьайна ала хӀума а доцуш. И бохург хӀун ду? Масала, и вуй хӀуттуш верг. Хьуна тӀаьхьа нагахь санна ала хӀума дуй? Догахь тешнабехкам хилла, догахь ямартло йина, кхин лелийна ахьа, хьуна тӀаккха нах хьоьга ладугӀур дац, и тешам ца хилар ду, тӀаккха хьан ницкъ а хир бац. Цундела и хьайга дарж хьалуш хилча, хьо онда хила веза, и хьайн дарж дӀадалур долуш. Иштта хьо тешаме хила веза юха эцу дарж тӀе. Аьлчи, вайн пайхамаршкара, Ӏалайхимуссалату вассалам, схьадохуш масал ду иза. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифаташах сифат хӀун ду, тешаме хилла иза. Башхо яц, тешаме хилла иза мостагӀчунна а, бусалбачунна а, аьлчи массарна а. Цу кепара даиманна дош лардеш, аманат лардеш, барт ларбеш, чӀагӀо ларъеш. Иштта хилла ву иза. Цкъа а ледарло йина, мало йина, ша делла долу дош доха ца дина цо. Цундела АллахӀ Дала боху, ша омра до шуна, аша аманаташ дӀадалар, шен охӀле, аьлчи хӀоранга дарж дӀало догӀуш долчунна. догӀуш долчун. Шаьш хьукум дечу хенахь хьукум дойла аша нахана юккъахь нийса, боху Дала. Нийса хьукум дойла аша, шен жайнаца, суннатца а, шайна хета кепара ца деш. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, аьлла, юха аят Дала доху шайхо. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول, шу муьтӀахь хилийла АллахӀна, юха пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, وأولي الأمر منكم, иштта шайх аша хаьржина болчу амирашна, паччахьна, я церан наибашна. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна шу цхьа дардацар хилахь, цакхетам хилахь, فردوه إلى الله والرسول, аша и хӀума дӀакховдадойла АллахӀе а, субхьанаху ва таӀала, иштта цуьнан элчане а, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлчи Къуръане, суннате чу хьовсийла шу, шайна тӀе Ӏоттаделла долу хӀума къастадан хӀума. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Кхузахь АллахӀ Дала хоттош бехкам бу. Аша и дойла нагахь санна шу баккъалла а тешаш далахь а, АллахӀах а, шех а, иштта эхартах а. Цо хӀун гойту? АллахӀах баккъалла тешаш волу стаг, эхартан кечам беш волчу стага шайна юкъа хӀоттаделла долу хӀума и къастор ма ду шарӀаца. ШарӀаца бен цо и къастор а ма дац. ذلك خير وأحسن تأويلا. Иза дика ма ду шуна, иштта дика кхетам бу цуьнан. Аьлчи, и ду шуна дика дуьнен чохь, эхартахь. Нагахь санна шу маслаӀат дезаш далахь, дика лууш далахь а, иза дика ду шуна. Дика и ду шуна, кхидӀа дерг шадерг дика дац шуна. Нагахь санна шу демократи, цхьа хӀун яьнниг бохуш, цхьа кхечу хӀумаш леладой шу, и шуна дика дац. Шайна юкъа къастаделла долу хӀума, юкъа хӀоьттина долу хӀума аша кхечуьнца къастош ду, иза дика дац. Диканиг хӀун ду хаьа шуна лаахь а, шайна юкъа доьлла долу хӀума аша къастадахь Къуръанций, суннатций, аьлчи шарӀаца. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك, олий юха аят хьадала доху. Хьуна ца го, кхидӀа шайна шаьш олуш берш, шаьш ийман диллина бу аьлла хеташ берш, шаьш ийман диллина бу боху цара хьоьга доьссина долчу Къуръанах а, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха доьссина долу Товратах, Инжилах теша а боху цара. Цу юккъехула يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Цу юккъехула лаьа царна шайн хӀума къастадо кхечуьнца, тӀагӀутица аьлчи шарӀ доцуш кхечу хьукманца. وقد أمروا أن يكفروا به. Ткъа царна омра ма дара дина цу тӀагӀутица керстанал де аьлла, аьлчи цу тӀагӀутах дӀакъаста аьлла. ТӀагӀут иза муьлхха хӀума ду, шарӀаца догӀуш доцуш долу, даьккхина долу хьукам хуьлийла иза, я низам хуьлийла иза. ШарӀаца догӀуш доцуш долу хӀума, иза шадерг тӀагӀут ду. ТӀагӀути чу иштта адамийн лаам боьду, нагахь санна эца лааман тӀе а хӀоьттина дӀавоьдуш волахь. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Ткъа шайтӀа дан ма ду лууш, шу тиладархьама мелла а гена а догӀуш, мелла а гена а догӀуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нехан сифат, иза ша долу хӀума шарӀаца къасто лууш хилар, йохкар, эцар, ялаяр, яхийтар, паччахь хӀоттавар, пачхьалкх хӀоттаяр. Амма мунафикъан сифат хӀун ду хьуна аьлча, ша бусалба ву бохуш, амма цо ша долу хоржуш долу хьукам иза шарӀ доцуш кхиниг хуьлу. Таханлерчу дийнахь демократи, кхидолу керстанехан хьукмаш а. Кху шайхо кхидӀа хьан боху: وقال أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه. Ӏумарс элира, бусалбанийн паччахь ша хилла волу, رضي الله عنه: إنه لا إسلام إلا بجماعة. Ислам дин дан ма дац жамаӀат йоцуш аьлла, аьлчи тоба йоцуш. Аьлчи нагахь санна шу бусалба нах декъаделла далахь, сагӀи дакъа а хилла тахана санна, тахана бусалба нах бекъабелла бу сагӀи дакъа а хилла. ХӀора ша-ша воллуш ву, хӀора шашах лелаш ву. Цундела боху Ӏумарс, رضي الله عنه: إنه لا إسلام إلا بجماعة. Ислам дан ма дац жамаӀатца бен. Таханлерчу дийнахь хьажал, бусалба пачхьалкхаш ю тахана. ХӀара бусалба пачхьалкх ю, дори бусалба пачхьалкх ю, важа бусалба пачхьалкх ю. Аша шаьш бусалба ду бохуш шу, ислам дин цхьаъ ду боху, пачхьалкхаш дукха хӀунда ю шу? Дала: فلا تنازعوا ца боху, декъа ма ло ца боху. Шу декъа хӀунда делла, бусалба далахь? Шу декъа хӀунда делла, ислам динехь далахь? Шу декъа хӀунда делла, шарӀ деза бахахь? Цхьаъ хӀунда ца хуьлу шу? Цо гойту, аша дуьйцуш дерг цхьаъ хилар, лелош дерг кхин хилар. Аьлчи мунапикъалла ду иза. Шу баккъалла шарӀ дезаш делахьара, шайн лаамаш Ӏадда а битина, шу пачхьалкхаш вовшах а кхетта, цхьа пачхьалкх хир яра, кхидӀа кестнех тӀагӀутийн пачхьалкхаш охьаотуш хир дара шу. Амма шуьгахь дерг хӀун ду? Шуьгахь дерг дера ду. Бусалба пачхьалкхаш ю аьлла, шайн цӀераш техкина декъаделла шу, аьлча цу керста наха шаьш декъара и мегаш ду шуна. Коьртаниг шайн даржера дӀа ца девлчхьана. Цундела Ӏумарс боху, радияллаху Ӏанху: «إنه لا إسلام إلا بجماعة». Ислам дин дан ма дац жамаӀатций бен. «ولا جماعة إلا بإمارة». Я жамаӀат ма яц хьалхаваьлла стаг воцуш. ХӀунда? Иштта бекъало. ХӀан, маьждиг чу а бохий, ламаз до цара. Ара ма бевллина хӀун хуьлу цигахь? ХӀора шаьшах дӀавоьду. ХӀунда? Церан хьалхаваьлла цхьа а вац, хӀара де, хӀара ма де олуш. Церан хьалхаваьлла цхьа а вац царна омра деш. Церан хьалхаваьлла цхьа а вац уьш цхьаъ беш. Цундела хӀорамма цхьа шена луъург до, шен цхьа ойланаш а хуьлу. Амма церан хьалхаваьлла цхьаъ валахьара, ахь хӀара де, ахь важа де, шен Ӏалашо дӀа а луш, шен омраш дӀа а луш, уьш цхьаьна тӀебахана хир бара. Аьлча бусалба нехан хьекъал ца кхочу, доьналла ца кхочу, доьналла ца кхочу, шайна юкъахь баккъал цхьаъ хьалха а ваьккхина, цунна тӀаьхьа а хӀиттина, Далла тӀе а тевжина, шарӀо бохучу кепара дӀабаха. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша, радияллаху Ӏанхум, и дина, цундела вай олу, 13 шарахь цо бусалба пачхьалкх кхоьллина. 13 шарахь. Вайна мел шераш ду дӀаоьхуш, и ца кхоллалуш? Бахьана хӀун ду? Бахьана дера ду. Цара шайна хьалха стаг ца воккху, цу стагана тӀаьхьа ца хӀуьтту, уьш даиман вовшийн реза бац, вовшийн гӀийбат, буьхтан до, вовшийн ала хӀума ду, цхьаъ дан гӀерташ валахь, иза дӀа чу туху, иза шаьш дӀа а ло, и шаьш вен а воь, иштта кхидӀа. Цу юкъахула бусалба дин дуьйцу, и бусалба хуьлу, цунна шарӀ деза. Цундела: «ولا جماعة إلا بإمارة», я жамаӀат яц боху цо, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Хьалхаваьлла стаг вацахь. ХӀунда шу сагӀи дакъа а хилла дӀадевр ду. УьстагӀий жаӀу воцуш волу уьстагӀий берзо дуур муха ду? ЖаӀу вацахь, уьстагӀий берзо дуур ду. Эцу кепара цундела шу Ӏу вац, шу Ӏу ца хиларх терра, шух керстанаха шайн луъучунах катухуш, катухий хьо дӀахьо, катухий хьо дӀахьо, хьоьх шайн луъург до. Шайна хьо вен а ве, хьо вер цара нийса до олу. Шайна хьо чу а вулу, хьо чу а вулуш шайн нийса до олу. Шайн луъург хьоьгара хьа а йоккху цара, берий хьа доккху, хӀусам хьа йоккху, хьан дахар хьа доккху, хьан хан хьа йоккху. Шайна цу тӀехула совгӀаташ до цара, даржанаш ло цара. Хьо боьхо вуьйцу цара, хьо ирча вуьйцу цара. ХӀунда? Хьуна хьалхаваьлла я хьо тӀехӀоьттина цхьа а вац. Аьлча шу цхьаъ дац, шу декъаделла ду, шу даьржина ду сагӀи дакъа а хилла. Даиманна хьалхалерниг вайн даханарг хӀун ду, вайн къоме, кхечу къаьмнашка даханарг хӀун ду? И хьалхаваьлла стаг ца хилар, церан тӀехӀуьттуш нах ца хилар. Хьо дӀа кего даьккхича, ша верриге а бусалба дин дезаш хуьлу, амма уьш ша верриге а бусалба паччахь везаш хуьлу. Амма дӀахьаьжча, уьш тӀаьхьахӀиттинарг керста хуьлу, цара лелош дерг керста дин хуьлу. Цундела таханлерчу дийнахь даханарг нахе хӀун ду аьлча, церан хьалхаваьлла стаг вац, я хилийта гӀерташ бац уьш, я харжош бац. Царна мегаш ву, керста паччахь мега царна, цо хӀуъа лелийча мега царна, цуьнан хьукмаш мега царна, цуьнан тӀагӀут мега царна.